nak kandung si birang tulang ube jariah palere damam si dingin tanpa di kepalo nonado di tanah seberang. Kok diaga di kanang-kanang ditimbang sabih patui dietong umur dan terpakai. Badan ayah labaran suwe tuo kini menyalang 50. Hari patang matahari turun awan merah-merah sagu malam no indak lah mulai. Nyampang tibu saron Allah. Aja sampai pendek paminto umur lah tibu di jangkonya. Tabuh di gua tigo-tigo badan bagan jue babaliak pulang ke tampe asa mulo jadi surui ke tanah no sabingkah. Badarun aye pamandian balasie bunyi cabiak kapan dikocong di kabek limu langkok sitangi aye bungo. Bararak badan kasurau tibu di surau dibujuekan mahiriang salat ampek takbir. Sudah tu menuju ke posaro iyo ke pandam pekuburan. Tagolek di liang lahat tanah sabingkah papakalang meheriang madok kabilat dibateh papan salai. Badoro tanah penimbunan tatagak meja nandu menyalo si pudiang hitam doa dibaco pengabisan kubue tetibun orang pai. Sabalun aja sampai angok babaliak kanam punyo. Ado seketek pasan utang dia ayah menyampaikan. Elok-elok dirantau orang nak pandai-pandai dalam bagaul amalkan pituah orang cediak pandai. Lima bumi dipijak sinan langit dijunjung, lima air sawak sinan rantiang dipatah. Hargoe orang no lebih tuo sayangin samo gadang kasihan no lebih ketek. Usah sakali-sakali mengawan baga, karena nompat tamu kita cari di rantau dun sana, bukan lawan bacaka. Non paralu budi bayak kucindan murah mului manih tabu di bibi. Jika bakato jan talompek-lompek pikirkan dulu sabalun bakato usah katokan apa non terpikir. Sebab baa debe itu. Kok luko di pisau tampak darah 2-3 taweh penawa sanang no indak tampak bakeh. Jobet tadin nyo sehat yuo. Tapi kok luko di lidah sari ubek nyo nak. Menanyui kau bunubun menggaga karangkai hati di luar mungkin tak mangasan di dalam mandaruah dandam. Nombak kain dimakan ngangek, di luar lipek tak berubah di dalam lacaye tiok ragi. Jika menjadi anak buah orang, pandai-pandai bain duak samang, nombak pantun orang tua-tua gitu. Lurihlah jalan di padang panjang bakelok jalan kain daruang. Jika pandai bain duak samang raso lebih dari dun sanak kanduang. Mungkin itu saja dari ayah, setitiak jangan dilupakan, setapak jangan dihilangkan. Siang ambiaklah kapetungkek, malam ambiak kapakalang.